Kardom, welcome back to the channel. Neli non kedo ke Koilamati abirthe. Lapente bongso atum pen chetonglo jo. Lasi alangtum pen le pini abangke chingki chethan lonang. Hello, kardom kadokave ta. Bongbong pilo amen ke? Vasti Beypi. Beypi, anke nang ke? Lolita. Pi ha? Lolita. Lolita akur ke? Beypi. Nangli ke? Mirdan Rongpharpi pu. Anke? Supriyan Sipi. Apu ke? Sajili Ingti. Anke nang ke? Ramika Beypi. Nang ke? Jila Phangchopi. Nang ke? Jurmika Lekthepi. Sengburti Lekthepi. Kasan Terangpi. Accha, ante konat lo nangtum school lo charli ke? Koilamati along Rupat High School. Kopu-an lo pini ke? Anke nanglitum hem ke ante? Koilamati Rongmirdan. Rongmirdan di? Penang ko-an class lo? Pining charli bomli class 10. Accha. Kopi nanglitum, nangtum favorite subject ke? English. English. Bongso? Penang ko-an class lo? Class 1. Anke lapu ke? LKG. LKG. Mo thete pilo nangtum chemanpo? Nurse ma, police ma, ma kopilo? Nurse. Nurse tong chemanpo? Anke nang ke? Nurse. Nurse tong chemanpo? Ante nangtum non lo charli high school lo nangthan adim along pine siksak do ma? Ave di. Oh, anke kedo kedam ke ante nang teacher atum ta absent vang ave bo? Ave. Nangthandun laplap di? Thandun lap. Kalang ma. Accha. To ante nangtum ta, accha, oi, mano hormu lahai. Oh, akang samjun pada pikrai na. Ko-an apor lo ante school chengpo ke? 9:15. 9:15 di? La akang samjun noi, chepang samdop noi, anke lo charli pame noi de. Mo ekdom matric chepapass pame noi nangtum hedi. Class 10 lo bo? Oh, class Chepapass pame noi, bor-i pame noi de. Oh, lalo. Anuttin ta lo. Jo chips ta jo. Komat ma lo ne YouTube channel lang lang ke? Lang, sab ta. Sab ta lang ma? Thank you. Ne men pilo ante nangchini ma? Kalang ma. Thank you so much. Dante dam pame noi de. Charlidun pame noi. To. Bang kereng to lang me ma, ma YouTube along la. Ne bang lo ung ma. To, to, thank you. Bye bye da. Okay, to. Krim chong, chong, chong dip. Kram a kram chong, chong, chong dip. Kram chung kram kram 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 dip. Okay, bye bye. Okay, to. Lapente nelitum banghini si kevang jo, ha Diphu pen, Diphu rongsopi pen, lapu Koilamati havar an. Kardom lalo, non neli do ke lake Koilamati ahavar along, lapen domepik, nening sampik an, non pen batai hini po, neli kevang along, Koilamati ke, lapen ne bai golo. Lapen lalo, lo kecharli osomar atum aphan chetong lok tovar beng. Amat mathalo, lo charli ahin pusitame nelitum, neli pusitame arju-ikpo pulo, kosonson si charli ma. Pini ke siksak do ma lahai lo. Lapente lalo anuttin sitame lo kecharli anat abang ke ingtonik nangne, athe lo kecharli lo jakong. Lapente tangka maha le kethe kali. Main ke lalo, lo charli dovek nangji, education dovek nangji, nahok le damji sitame, nahok le dodam sitame, rong pupe, town pupe, rong le do sitame lo charli nangji lapente isi alam lo, osomar atum aphan kenangsot abang lalo rong arlo. Lo pacharli ahin abang, English pen sitame ajat alam pen pusitame hedi, nelitum how to introduce mate kosonsi bang pen kechingki chethan nangji ma lahai ahin sitame nelitum thanpon nangji. Lapente English tame ilitum un-an ke latum aphan bor-i pidun nangji mane ilitum non example nelo, memen damlo, "How are you?" Pulo nangpathak dun thek nangji aphan bor-i nangji. Lalo, kenangsot abang ke. Oh, lapente eson alam neli thekpon longlo, lason higher secondary mate matric pass et aphi. Adhek osomar atum aphan neli thekpon longlo je neli pass pulote neliphan bike mate car mate pine prekjak ason ador sodak, anam sodak ason iPhone puna jan puna kehang parsikpik apo apai atum aphan. Lapente neli dak abang ke neli isi alam nangpuji pu do. Lalo, ilitum chelang ra ini lapente ipo ipai atum ke aphrang itum bihek angko pen lo ilitum aphan nangkepo bor-idun ajat along pusitame ilitum aphan lo charli ahin pusitame school ador keso mate anam keso a-school along sitame nangpadunlo mate ajat school along sitame ilitum aphan nangbor-idun pensi ilitum aphan lo nang ya charlidun pamenoi pusi nangketoitoilo. Lapen te itum HS mate la matric pass aphi ilitum ta chimunthit nai. Ili po pai ko-an lo nelitum aphan chepaduk, lasi neli ta lapu lapu jongsi hangdet pulote itum ta nangpithekthe dei pu alam munthi ning. Athe ipo pai atum ta sakuri ave pulote alanglitum ta konat pensi nelitum aphan iPhone, bike, car nangnampipo dei. Lasi lalo ilitum la-an hang parsik nangne. Ipo pai atum jongsi un pulote alang enda si alanglitum si nangpiji. Na lapen te ilitum la-an ining chepathi mate hangvek ning ekdom adhek atum do hala Facebook along sitame isi video thekponlong. Scooty nangji berak etheng lapu-an jo. Mane hula abangke ini just kangnek ahami aphansi kesemar bon bon sitame isi abangke lalo ahok ta ahok lo. Kaprek atum mane lapu-an bak ta do nang pute nang. Adhek atum ke chebongdun ason ta dolo jo. Adhek atum class 10 an pale kepalidunpo. Sitame ington derik tik. Chimunthithi. Class 10 an lelo apot. Choklo thang alam avelo, neli ta sakori longlelo apot. Karbi Anglong along ke lason kemunthi mate kematha abang dopik. Lapu kali. Anuttin sitame class 10 pen et aphi sitame HS ta charli ning, BA ta charli ning, un an itum lo charli anat charli re nangpo. Sakori aphan lok itum lo charli pu ke kali mati. Isi lake education, isi power lake itum dovek ning. Lo charli aphan lo monit atum kecharli li, monit keme keman aphan. Ajat ahin sitame ilitum thekponpo, experience dopo. Lapen te lalo, isi abangke non matric pass aphi apo apai atum, adhek apo apai atum, osomar atum aphan science charlivek ning, nang commerce charlivek ning, lapuson kether kehap dokok. Lapu ke chokchelo, athe jo osomar atum aphan ta matha ning, lapen latum aphan chinidun ning, athe osomar atum jongsi science nangcharli tangte, ne arts nangsi charli tung pote arts nangsi pacharli nangpo. Athe science pacharli bor-idet pulote latum ke lo charli ahin sitame thek-o-elo. Athe kethek ke subject alongsi pabor-idun pulote kopusi aning ta lutpo mati dei. Lapen te lason alam. Adhek atum mathatha arts ahin charlilote doctor ta ilitum a-course mo en me. Lapu kali, arts ke kaprek a-line, science kaprek a-line, lapen te commerce kaprek a-line. Science jongsi charlilo pulote itum ladak doctor mate engineer lalo bo. Doctor, engineer sitame ilitum a-course mate kaprek lason avarsai sitame ilitum klempon me. Arts jongsi klemlo pulote itum la choose ave, la mane choose longle, la doctor charliji, doctor a-course itum charliji mate engineering a-course charliji puke longle lalo. Lapen te ilitum lo charli anat ansose kengkam chejordun thek ning. Ansose doctor, engineer ajat ason along puno ilitum kengkam chejordunvek ning lapen bor-idun ning. Thekthe sitame ilitum bor-idun ning. Fail det pusitame ilitum ansose bor-idun thubom nangpo. Batai isi, batai hini, batai thom ko-an ma un. Ilitum give up nangne. Athe arnisi ke ilitum akam mate asai kemang chunvekji. Lapen te non langdamlo pulote itum Karbi Anglong along mane kopilo he. Lo charli ahin abang mane sapso kaduri thipik. Lasi anuttin sitame lo charli abangke ington nangne. Charlidunvek ning. Private jongsi charli un-e pulote government along sitame do, hadak facilities sitame mesen, hadak charli ning. School chuti la? Chuti te. Chuti te? Nang dampo non? Guwahati. Nangpu karting ma? Nangdun ni ma? Lapu abangke Chokihola kedam atomar lo he. Jo langmepik jo, thengpi thengphrang do mare dei. Mohor chenep lo. Jo thengpi ta dopik an. Tomon ta vangjir, bike abangke ladak si pasang. Lapu abong abangke photo ke mohor kenep lo. Exam ma komarli? Kono exam isen ma? Nang school ke? Tata dei.